Республика ейӳпе пушартан асӑрханмалли тапхӑра хатӗрленет. Инкекрен сыхланмалли йӗркене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Чӑваш гидрометеоцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, юр хулӑнӑшӗ республикӑра вӑтамран 30-50 сантиметр. Пӑр пуш вӗҫӗнче, ака пуҫламӑшӗнче тапранасса кӗтеҫҫӗ. Халӗ ҫӑлавҫӑсем чи хӑрушӑ лару-тӑрӑва хатӗрленеҫҫӗ. Ейӳ ӑнсӑртран пуҫласан 60 яла шыв илес хӑрушлӑх пур. Ейӳ хыҫҫӑн пушартан асӑрханмалли тапхӑр пуҫланать. Регионта ытларах уйрӑм ҫынсен мунчисемпе пурӑнмалли ҫуртсем ҫунаҫҫӗ. Инкек сӑлтавӗ вут-ҫулӑмпа асӑрханса усӑ курманни, мӑрьесем юсавсӑр пулни. Тӑрук пушар сиксе тухасран сыхӑ тӑмалла, палӑртрӗ регион Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Сӑмахран, республикӑри районсенче каҫхи хурал ӗҫне ҫӗнӗрен чӗртсе янӑ. Унта ҫынсем хӑйсен ирӗкӗпе хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене урӑхла вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсен пулӑшуҫисем теҫҫӗ. Палӑртма кӑмӑллӑ ҫак хастарсен пархатарлӑ ӗҫне пула инкек шучӗ чакнӑ. Ларура нумай ачаллӑ ҫемьесен, пӗччен пурӑнакан, йывӑр шӑпаллӑ, эрех-сӑрапа иртӗхекенсен кил-ҫуртне тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑмаллине аса илтерчӗҫ. Анчах та профилактика ӗҫне пур муниципалитет та хутшӑнмасть, палӑртрӗ республикӑри синкерлӗ лару-тӑру министерстви. Сӑмахран, Пӑрачкав районӗ 2019 ҫулта профилактика ӗҫне туса ирттерме 35 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Пӗлтӗр пушар вӗсене 2 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Улатӑрсем вара юлашки виҫӗ ҫулта укҫа-тенкӗ пачах та уйӑрман. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пушарсен шутне чакарассипе тӑрӑшарах ӗҫлемеллине тепӗр хут аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.